An aton mga notisya yana nga aga. Pito nga mga barangay ha Palo, ginsara la anay ha mga diri residente han bungto. Ngan, pira nga mahugot nga taga-suporta han ABS-CBN, desidido pumirma han People's Initiative para igduso an prangkisa han ABS-CBN. Sobra 1,000 na an kumpirmado nga kaso han COVID-19 ha Sinirangan Visayas. Padayon pa naman gin-iimbestigaran han DOH an hiunong han kamatay han 14 anyos nga babayi ha Calbayog City matungod han COVID-19. Nadugangan pa an kaso han COVID-19 ha Sinirangan Visayas. Han Martes han gab-i, 36 an nadugang ha ihap, sanglit sobra libo na an kumpirmado nga kaso ha rehiyon. Yana may-ada na 1,035 nga kaso hin COVID-19 ha rehiyon, diin hini nga ihap 289 an active cases. Samtang lakip ha bag-o nga kaso an 14 anyos nga babayi nga taga Calbayog City nga namatay matungod han COVID-19. Base han impormasyon han DOH, may comorbidities an mao nga pasyente. Karuyag sidngon, damo na an sakit nga inaabat hini. San-o mahibaroan nga positibo ha COVID-19 an mao nga pasyente, na-admit ini ha ospital han Calbayog tungod han iya sakit. So the final diagnosis at FRMC was pediatric community-acquired pneumonia to consider soft tissue sarcoma, probably with lung metastasis, COVID-19. Suspect pa ang pagka-release dito ng FRMC because at the time of death, wala pa ang PCR result. Gindudumara na an contact tracing ngan padayon gin-iistudyohan han DOH kon paunan-o nakuha han pasyente an COVID-19. Ang trigger kasi itong batang ito was bedridden. So, yun ang ating i-investigate din kung yung mga taong nakasalamuha niya, na nasa loob ng bahay nila, na yun ang lumalabas, could be, pwedeng magdala doon ng sakit sa kanya. Samtang ginklaro naman han DOH nga waray community transmission ha rehiyon, labot la han natabuhan hadi ha Tarangnan, Samar. Lugod, may pira nga nakita nga locally acquired nga COVID-19 ha Tacloban City ngan ha Palo, Leyte. Diri igintutugot an pamatron ha town proper han Palo. Kasumpay hini, mahugot nga nakabantay an mga opisyal han mga barangay diin ginseselebrar an kapatronan. Mahugot nga nakabantay ha checkpoint han Barangay Santa Cruz ha bungto han Palo an mga opisyal han mao nga barangay. An kada masulod ha barangay in ginpapakianhan hin mga importante nga detalye, ilabi na kon ano an ira tuyo ha sulod han barangay. Tinikangan yana nga adlaw, temporaryo nga igindidiri man gud an pagsulod han diri residente han barangay. Actually, pinapasulod namon adton may mga related, work-related la nga panuyo. Pero as far as hin masiring nga pamatron or waray iba nga tuyo nga baga importante, diri gud namon ito tutugutan nga makasulod. Parehos gihapon nga pitad an ginpapatuman ha unom pa nga barangay han Palo, partikular na ha town proper, diin nakatalaan an selebrasyon han kapatronan hiton petsa 6. Base ini han ginpalusad nga executive order ni Palo, Leyte Mayor Ann Petilla, kon diin igindidiri la anay an mga pagdumara hin selebrasyon ngan an pagkarawat hin bisita ha mga panimalay. Sanglit iginsasagdon han mga opisyal ha mga residente han ira barangay nga kon mag-aandam man para han kapatronan, in para la ha ira pamilya nga aada ha sulod balay. So, iba na la nga adlaw, kumbaga, mawara na it COVID-19, dida hito, pwede na naton iton hiyaw, dublehon pa it aton pagselebrar. Epektibo liwat dungan hini an liquor ban. Pahimatngon pa han mga opisyal ha mga residente, may penalidad ha mga makakatalapas han mao nga executive order. 2,500 pesos an penalidad para han mga magpapasulod ha ira balay hin diri residente han barangay. An temporaryo nga pagsara hini nga mga barangay in kutob hiton petsa 7, liwas han kapatronan ha bungto han Palo. Andam nga pumirma han People's Initiative an pira nga mga molupyo para hiton pagduso han prangkisa han ABS-CBN. Lakip na dinhi an usa nga senior citizen nga avid Kapamilya viewer. Hi Ranulfo Dukdukan para han Pan-aga nga Notisya. Hadto pa man, solid kapamilya na an senior citizen ngan homeowners association president Han Imelda Village han Tacloban hi Corazon Maye. Hadto pa man, ABS-CBN na ito niya surok han mga impormasyon ngan mga balita ha iba-iba nga dapit han nasod ngan ha bug-os nga kalibutan. I get accurate news from ABS-CBN. Second, I was very much entertained. See? And the work of ABS, when I see on the screen, distributing food and help to the hinterlands, was very touching to me. That to me was really commitment to the people. See? Commitment in action. Sanglit, usa la hi Lola Corazon han mga nasusubo han pag-shutdown han free TV and radio han ABS-CBN. Matapos nga waray ihatag han Kongreso an bag-o hini nga prangkisa. Sumala pa hiton anay magturutdo, kon sumsumahon, diri la balita ngan entertainment an naihatag han ABS-CBN. By giving them their franchise, it will not only help the station, it will help the people of the Philippines and even those outside our country. Ha pagkiana, ha cable hiya nakakamonitor han mga balita. Sumala pa hiya, dako nga kawad-an ha gobyerno an mga ayuda nga ginpapanhatag han ABS-CBN ngadto hiton mga ordinaryo nga molupyo, ilabi na ha takna nga may-ada kalamidad. And ABS is a great help to the government. Great help to the government. Obserbasyon gihapon niya an natabo nga hearing ha Kongreso kabahin han ABS-CBN franchise, in waray igkonsidera an interes han kadam-an nga mga Pilipino. It's more of a campaign for self-interest. Lakip han mga pinakapaborito nga artista ni Lola Corazon, hira Richard Gomez ngan Dawn Zulueta. Sanglit, ginbantayan gud niya an teleserye hini nga Walang Hanggan ha ABS-CBN. Naghihinaot pa hiya nga dungan han ginkakatubang nga pandemic ngan pag-shutdown han ABS-CBN, kon diin nawarayan trabaho hiton kadam-an nga empleyado, in diri ini ngada hiton kahasta. Ni Dawn Zulueta, Walang Hanggan. So, I hope this pandemic should not be walang hanggang. Sanglit, usa hi Lola Corazon hiton mga sulid nga pamilya nga mapirma han ginduduso nga People's Initiative para utro matagan hin prangkisa an Kapamilya Network. Medium of our press freedom. Press freedom is very important. Very important. Andam hulaton ni Lola Corazon an pagbalik han ABS-CBN Free Channel nga para ha iya, sumpay na han kinabuhi han parehas ha iya nga sulid kapamilya. Para han maupay nga aga, kapamilya, Ranulfo Dukdukan, ABS-CBN News. Mga kapamilya, waray man maaprobari an amon prangkisa, padayon kami nga magpapadangat han amon serbisyo publiko. Ilabi na an paghatag hin mga importante nga mga notisya. Labot la ha Facebook page han Maupay nga Aga Kapamilya, pwede liwat kami niyo makit-an ha YouTube account han ABS-CBN Regional. Ako hi Jeanette Fariola Ruedas. Maupay nga aga, kapamilya. Lahat ng ating pinagdaraanan, malalampasan natin basta't may pagmamahal. Sa pagtawid ng ating pag-ibig sa ating mga kababayan, nairaraos nila ang pagkain ng kanilang pamilya. Salamat sa pagtugon nyo. Kasama ang mga mabubuting kumpanya at organisasyon, patuloy tayong nakapagbibigay ng tulong sa ating mga kapamilya. Tunay kayong maaasahan sa oras ng pangangailangan. Patuloy ang ating pagtanggap ng donasyon para sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng ABS-CBN Foundation. Kapamilya, matatawid natin ang lahat ng ito nang dahil sa pag-ibig. Ngayong quarantine, gawing quality time ang pag-stay sa bahay. Tulungan si nanay sa pagluluto o paglalaba. Paggisa man yan o pagkula, may natutunan kang iba. Kailangan ng assistant ni tatay sa pagkukumpuni at paglilinis? I-ready mo na ang basahan at walis. Pwede ring matutong gumawa ng homemade facial masks para mas protektado ang sinumang kapamilyang kailangang lumabas. Ipakita ang pagmamahal sa lahat ng ating mga frontliner. Gumawa ng artwork at magsulat ng pampalakas loob sa kanilang lahat. Maging online volunteer para sa relief operations at fund drives. Subukan rin ang iba't ibang free online classes kasama ang buong pamilya. New experiences, new learnings, new skills. Kayang-kaya! Basta't kasama ka sa Team Bahay, Team Kapamilya. mula sa ABS-CBN Regional. Good morning, Metro Tacloban, Eastern Visayas, ngan bug-os nga Pilipinas. Hi, kapamilya! Maupay nga aga. Kaupod mo na naman yana nga aga an iyo one and only Jolly DJ nga hi Ate Jaja. Ug yana nga adlaw nga han Thursday, ayan, kapamilya, ay nako, another kumustahan moment na naman kita kaupod an aton mga kapamilya who are away from Eastern Visayas nga nag-take time talaga hira pag-send an ira mga video greetings para an ira mga pa-shoutout ha ira family, loved ones, or relatives dinhi ha Eastern Visayas. Let's all watch this. Hi, good morning. Special greetings lang kag-anak ko dida ha Leyte, kan Mama, kan Papa, Sencio family, Mama Lulet, Papa Joe, kumusta kamo ngada nga tanan, akon kabugtoan, mga patod ko, kaumangkunan ko, tanan kamo ngada, kumusta kamo ngada? Estofin family, di ko na kamo usa-usahon, alam niyo na, kilala niyo na ako kun hin-o ako. Ayan, paghinay kamo ngada nga tanan, kumusta kamo ngada nga tanan? Hinaot unta na maupay it iyo mga lawas. It ak kag-anak, ayaw kamo kabaraka akon, okay la ako ngadi. Paghinay kamo ngada, hope to see you soon. Sana magkita-kita na kita matapos na ini na COVID para makauli na ako Pilipinas. Makit-an ko na kamo. Yan, mag-ingat kayo palagi diyan. God bless. I miss you all. Love you. Yan, special thanks to DJ Chacha. Thank you, Day. Thank you. Hello, maupay na adlaw ha iyo ngatanan. Sana okay la kamo dida. So, gusto ko la kumustahon akon parents, kan Mama Diday, kan Papa Andrew, tapos tak kambal ngan iya girlfriend, kan Annabel, kan Kaykay, tapos akon mga kaumangkunan, Yuni, Yulas, ngan importante, of course, an akon anak, kan Alyasha. Hope okay la kamo dida. Ngan kumustahon ko gihap tanan nga mga taga Santa Fe. So, adi kami yana ha Italy. Pag-upay kamo. See you soon. Ay, oh my gosh, di ba? Mga sugad ngani ito nga moments, kapamilya, nga namimingaw na gud kita hiton aton mga kapamilya. Kailangan gud naton i-let out, siring pa man, iton aton mga inaabad para mabawas-bawasan an aton kamingaw ha ira. So, papaano naton ito buhaton? Simple la. Ipadara na an inyo mga video greetings sa aton official page han Maupay nga Aga, Kapamilya. And pwede gihapon ini niyo makita ha aton official YouTube channel han ABS-CBN Regional. Updi niyo hi Ate Jaja kada aga la para han aton mga good vibes nga chika. Dinhi la ha Maupay nga Aga, Kapamilya!